Pencampwriaeth cynta, y ffair ea leni, sef Pencampwriaeth, yr adran B. Ag atgoffa ni nawr, David, o'r drefen, mae 8 yn cael dod nôl i'r cylch. Mae gen y cynta'r ail o bob dosbarth yr hawl i ddod o fewn i gystadlu'n y Pencampwriaeth. Weithiau mae'r rhai sydd yn ail, dyn nhw ddim eisiau ddod fewn, ond i fyny at 8 sydd yn deilwng i gystadlu fan hyn. Felly fydd pob un yn cael ei ddyrniadu'n unigol unwaith eto, ac bydd y beirniad eisiau cael nhw i drotio o gwmpas i gymharu nhw yn erbyn ei gilydd. Ond ti'n gweud nawr, falle bydd yr rhai sydd wedi cael ail ddim yn dod nôl, ond gelle nhw, falle, fod yn well na yr un fath gynta mewn adran arall? Ie, wrth gwrs, a weithiau, dyn ni'n gweld, dyn ni wedi gweld yn y gorffennol bod un falle oedd yn ail yn y ddosbarth wedi dod nôl a curo un enillodd, oherwydd falle bod e wedi symud yn well, bod yr un cyntaf wedi cambihafio. So mae'n bosib, mae'n bosib i'r... So mae'r rhai sydd yn ail falle yn methu mewn ffordd, methu allan. Ie, mae werth dod nôl. Yndi, wrth gwrs i gystadlu. Dyma ni Shane Rogers. A'r 7 allan o'r 8 wedi dod nôl ar gyfer y Pencampwriaeth. Mae'n braf cael gweld gymaint ohonyn nhw ddod nôl i gystadlu. Synwyl o Esteban, merchnogydd Mrs Daifig. Bywio gydag yn ysbryd? Yndi, wedi symud yn dda, chwarae teg. A wedi cael cyfle i mynd nôl i gael bach o orffwys yn y staffod, yn yr trailer. Beauty sleepach. Dyma Gareth Lapin. Clanmil y Mintaka. Merchnogaeth Sarah Hunter Odwell. Odi beth anodd i feirniadu rhai ifanca yn erbyn y rhai sydd bach yn hŷn? Mae'n gallu fod, ond dyle bod mewn Pencampwriaeth gobeithio bod rhai sy'n sefyll allan yn amlwg i'r beirniad, rhai sydd falle yn cymryd llygad. A dwi'n meddwl o ran, di ddim cweit mor... Yr unig peth yr ybolion falle, y swclod, bod nhw'n falle bod nhw'n blino mwy, bod nhw'n mwy blinedig achos bod nhw'n ifancach, bod hwn yn brofiad newydd iddyn nhw. Bod gen y rhai hun falle mwy o staying power mewn ffordd. Ie. Ond ti'n gweld falle, mae hon wan oedd un oedd yn arfer dosbarthiad bolesu, just clustio nôl, ddim cweit yn setlo, wedi cael llon bol braidd, ac yn gwaith caled wedyn i'r arddangoswyr i ddangos nhw ar ei orau. Ydy. Yn gweud lot am y berthynas sydd gyda'r heini sy'n dangos ar ebolion ar ebolesu yn dos? Yndi, yn bendant. Mae lot o waith yn mynd fewn, lot o gerdded, lot o trin a trafod adre, fel bod gennych chi perthynas dda efo'r ceffil, a bod nhw'n ymateb iddo chi hefyd, bod chi'n nabod eich gilydd yn dda. Kathleen Scott i bod yn beirniadu, ac beth am os yna gysondeb yn yr hyn mae hi wedi rhoi y gwobre? Oes, dwi'n meddwl, mae wedi mynd ar ôl pethau, ychydig bach o maint, cryfder, ond ansawdd dda hefyd, bod nhw'n symud yn dda ac yn syth, yn cyfro tir y ddeiar, a hefyd bod Benny Linyn ffrant star yn nhw ar gyfer marchogaeth. Dych chi eisiau eistedd o flaen rhywbeth byr, rhyw gwthw byr, byddwch chi'n cwmpa ffordd. Just bod chi'n eistedd. Mae wedi mynd ar ôl hynna yn amlwg trwy'r dosbarthiadau. Gyda'r 7 sydd wedi dod nôl, y 7 allan o'r 8 sy'n cael dod nôl i gystadlu yn y Pencampwriaeth, odi dy liga di yn cael ei dynnu tuag at un neu ddoi? Meddwl falle nawr am yr un fydd yn dod i'r brig ac yn ennill falle'r gil Pencampwriaeth. Job. I fi, dwi'n eitha licio y boles ar ei Clanmil Mintaka a Cadlan Valley Princess Charming, y ddwy sydd ochr yma falle ar gyfer y gwobre yn fan hyn i'r beirniad dwi'n meddwl, ond pwy a wyr, Kathleen Scott yw'r person sydd yn gwneud y penderfyniadau heddiw, ac hi sy'n cael dewis, diwrnod hi yw hi. Ond just o ran beth dwi wedi gweld hi'n rhoi fyny, falle dyma fydd y teip. Rhaid cofio hefyd am y stiwardiad sydd wedi bod yn gwneud gwaith arbennig. Mae nhw mor bwysig fel cyfaill i'r beirniad. Mae'n bwysig fel nhw'n cael drefn ar
Yna rhyw glerau newydd lanio'r dy ben. Just i gael Llanbol yn ei siarad siŵr. Ond, stiwardiaid, maen nhw'n holl bwysig. Nhw sy'n cadw drefn, yn ein siŵr bod popeth yn drefnus, a bod y beirniaid yn cael pleser o feirniadu ddim yn gorfod meddwl pwy sy'n nesaf beth sy'n digwydd, nhw sy'n rhedeg y cylch. Ti di stiwardio neu beirniadu dinan? Do, dipyn o feirniadu fatha sioeau lleol a stiwardio yn ifanc, a ffordd gorau i ddysgu o stiwardio fo beirniau profiadol. Just cael siarad efo nhw to. Yn credu bod y het i ffwrdd? Ydi. Wel, yr eboles blwydd sy'n mynd â hi, Cadlan Valley Princess Charming. Yn eiddo i Hywel a Yvonne Davies. A'r ebol blwydd yn mynd ar Gil Wobr, y Gil Pencampwriaeth. So the judge, Mr Scott, has reached a decision. Dipyn o maint a cryfder efo'r ddau yma, y rhai blwyddi, a digon o sgôp i gario bobl ar gyfer y machogaeth. Dwi'n siŵr fydd Kathleen Scott yn blesd iawn efo'r ddau yna. Cadlan Valley Princess Charming. Well, it was worth holding this filly back for the fair, wasn't it? Yeah, definitely. Yeah, she didn't come in until after Hoy, so we were like, oh, should we take her? Yeah, go on then. She's a bit woolly. Oh, yeah. She looks fabulous. Yeah. Are Mum and Dad here? No, Mum and Dad didn't come because it was early this morning. Dad was like, oh, I want to feed. And Mum hasn't been very well, so... Oh, brilliant. Yeah. Will they be chuffed a bit? Hopefully they're watching at home. Oh, I can imagine she is. Llongyfarchiadau mawr, well done. Thank you very much, thank you. A dyma ni felly, cwch Cymeradwyaeth I Pencampwr yr adran, a mynd yn ôl I Sir Benfro. Yn ennill Pencampwriaeth cynta y ffair eaf yn hyn yn Llanelwedd yn 2023, mae Cadlan Valley Princess Charming yn eiddo I Hywel ac Yvonne Davies, a llongyfarched y mowr iawn i'r un sy'n ei ddywys, sef Hayley Grota.